Aloha nui kākou a pau, mahalo nui ka hiki ʻana mai a nānā mai i kēia pukana nei e pili iā ʻAlama. A ʻo kēia ka lā mua a Cory Jones e e hoʻokele mai ana kekahi haʻawina a nui ko mākou mahalo iā ia. A no laila, ma mua o ka haʻawina e mālama ʻia ana, makemake e hoʻomaka me ka pule wehe. Noi haʻahaʻa wau iā ʻoe e Pōmaikaʻi e pule wehe no kākou ke ʻoluʻolu. Mahalo. ʻAe, e pule kākou. E ko mākou Makua i loko o ka lani, mahalo nui no kēia lā, mahalo no kēia hui ʻana, mahalo no ka ʻenehana i hiki ke hui ma nā wahi, mai nā wahi like ʻole o ka pae ʻāina. Mahalo no kēia um haʻawina, mahalo no ka Puke a Moramona i waiho ʻia no mākou, a mahalo no ka unuhi ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Hiki ke aʻo ma o ko kākou ʻōlelo ponoʻī. E ʻoluʻolu e pāhola mai i ka ʻUhane Hemolele ma luna o mākou e e aʻo a ʻike i nā mea e pono ai a ma kēia moʻolelo ʻo ʻAlama. A nāu nō e alakaʻi i kēia hālāwai. Aloha nui mākou iā ʻoe ma ka inoa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui e Pōmaikaʻi no laila. Cory nou ka manawa a no mākou mea e hoʻolohe a hāpai manaʻo. Mahalo. Mahalo. Aloha kākou. Um, ke helehele nei nō uh, kākou i nā puke a ʻAlama, a e alakaʻi wau iā ʻoukou pili ana kēia haʻawina o um, ka mokuna um, um, ʻeiwa, um, ʻumikūmā, uh, 14 hiki 23. Um, e pili ana ke kuleana me nā pōmaikaʻi i, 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 i loaʻa iā mākou. Eh? Um, no laila, pili ana nā poʻe o nā poʻe o uh, Nepai, um, he, he, he mea, he mea, uh, he mea nui e maopopo i nā pōmaikaʻi um, ua ua loaʻa, ua loaʻa iā lākou. Ua poina, ua poina nā poʻe o Nepai a pili ana kēia mau pōmaikaʻi, kēia mau mea. Um, i kēlā manawa, aia ka, he ʻano, um, he ʻano hukihuki ma waena o nā poʻe o Nepai a me ko mau hoa, hoahānau nā poʻe o uh, Lamana, e, i kēlā manawa, nā poʻe o Lamana, nui kona, um, pehea, ke kona, ko lākou mau ʻena, eh? um, no ka mea nā moʻolelo o nā kūpuna o nā poʻe o Lamana. Akā, i kēlā manawa, um, nui ka hāʻule ʻana o ka poʻe o Nepai, ʻaʻole hahai nā nā palapala hemolele a me nā poʻe i alakaʻi iā lākou, ʻaʻole he mea, he mau poʻe um, pono, ʻaʻole kūpono lākou. No laila, ʻo, ʻo kēia ka haʻawina iā lākou e no kākou pū. Um, me kēia kuleana, he aha ke kuleana o mākou um, me nā pōmaikaʻi i loaʻa i kēlā kēia mau lā, um, no ka mea, ʻaʻole, ʻaʻole hahai nā poʻe o Nepai e um, ʻauana aku mai kēlā mau um, haʻo, um, aʻo ʻana. No laila, ʻo kēia ke nīnau iā ʻoukou. He aha, he aha ko, um, ko kākou kuleana me nā pōmaikaʻi i loaʻa mai mākou, loaʻa mai kākou? Mamake kekahi e pane aku? ʻAe, he, he manaʻo koʻu. I koʻu heluhelu ʻana i kēia moʻolelo ma waena o nā poʻe Lamana me nā poʻe Nepai, ʻo kēia ka manaʻo nui aʻu i ʻike ai, he ʻohana hoʻokahi lākou. He ʻohana kākou a pau loa ma lalo o ke Akua, na ke Akua kākou a pau loa. A ma kēia mau lā, hiki ke ʻike ʻia ka pehea e ʻōlelo aku ai, ka noho hemahema paha o kekahi, a ka noho kūʻonoʻono kekahi. And manaʻo ʻia ʻaʻole ia he fair, ʻaʻole ia he kaulike eh, ma lalo o ko ke Akua nānā ʻana mai. Akā, nānā ke Akua i nā mea a pau. ʻIke nō hoʻi ʻo ia i nā pōʻaiapili o kēlā me kēia kanaka. A no nā poʻe i pōmaikaʻi me nā nui pōmaikaʻi, nā mea i māhuahua aʻe ma ko lākou ola, ua lako nō hoʻi lākou i ka hale a me ka holo ʻana i ka wai, hoʻoholo wale nō i ka wai a hiki ke inu. He pōmaikaʻi kēlā, ʻaʻole kākou helu. A no kākou, nā poʻe hoahānau o ka ʻekalesia, ua pōmaikaʻi kākou i ka ka loaʻa ʻana kēia mau momi wai waiwai eh, o ka Haku. And heluhelu aku wau i kēia ʻōlelo um, a ka Haku i nā poʻe Nepai, he aia nō ma ka paukū 14, ʻo kēia ka ʻōlelo a ʻAlama i nā poʻe Nepai, i kona hoahānau. ʻĀnō, ke makemake nei au e hoʻomanaʻo ʻoukou i ko ko Lamana poʻe mālama ʻole ʻana i nā kauoha a ke Akua. Ua hōʻoki ʻia akula lākou mai ke alo aku o ka Haku. ʻĀnō, ke ʻike nei kākou ua kō ka ʻōlelo a ka Haku ma kēia mea, a ua hōʻoki ʻia, ua hōʻoki ʻia aku ko Lamana poʻe mai kona alo aku, mai ka hoʻomaka ʻana mai o ko lākou lawehala ʻana ma ka ʻāina. No laila, makemake wau i kēia hōʻōlelo no ka mea, ʻōlelo ʻia, ua kō ka ʻōlelo a ka Haku ma kēia mea. ʻAʻole hauʻoli ke Akua i ka wā a kākou e e hana ai i ka lawehala a me ka hewa. Ma ke ma kekahi ʻano, hōʻoki ʻia nō hoʻi kākou mai ke alo aku o ka Haku. Akā, ʻo ka, ka mea nani, hiki nō ke hoʻi, hoʻi hou, eh? Aia nō ma ka hoʻoponopono ʻana, ka mihi ʻana o ke kanaka. No laila, inā noʻonoʻo, noʻonoʻo kākou he ʻohana hoʻokahi, aia nō ka piʻina a me ka ihona o ke ola, hiki iā kākou ke hoʻi hou ke alahele kūpono. Inā ʻo kākou he poʻe Lamana, he poʻe Nepai, ʻaʻole kekahi manawa hiki ke ʻike ʻia, eh? Aia nō kēia mau lāhui ʻelua i loko o kākou, a he maikaʻi e e hoʻohaʻahaʻa mau ʻia ai nō hoʻi kākou. ʻO ia wale nō ka manaʻo oʻu. Mahalo. Mahalo e Lono. Um, hiki iaʻu ke uh, hoʻomanaʻo i ka, i ka manawa o koʻu uh, misiona. I ma kēlā manawa, he um, pehea, he um, hoʻohana hou kēia ʻekalesia. No mea, i, ma kēlā manawa, ke aʻo nei, ke aʻo nei uh, pili ana um, ka, ka ʻuhane, pehea hiki ke ʻike, a hiki ke, ke uh, pehea ke ʻano um, maopopo i, inā paha ka, ka ʻUhane Hemolele ke, pehea, ke, um, he, um, he hoa noʻu, eh? Um, ke hele involve me ka ʻuhane, he, he ʻano hoa. No laila, ua um, pani mai um, koʻu hoa misiona, um, no, no kākou nā, nā, nā poʻe misiona, um, ke, ke ola nei kākou me ka ʻUhane Hemolele i ka manawa a pau, i kā kākou uh, hana ʻana, i, i nā hana hoʻopōmaikaʻi na poʻe, no laila, he mea maʻamau kēia ʻuhane me kākou. ʻAʻole, he ʻano ʻokoʻa ka poʻe, ʻaʻole um, maopopo, ʻaʻole hana nā mea kūpono. No laila, ke, um, ke ʻike lākou ka, ka ʻUhane Hemolele. He ʻano, he ʻano ʻike ʻokoʻa, he ʻano hou, he kekahi mea hou no lākou. No laila, no kākou nā poʻe misiona, i kēlā kēia manawa, aia ka ʻUhane me kākou, no laila, ʻano, he, he ʻano mea maʻamau. he, he, he ʻano ka, ka hoʻā, ka, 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 ke kukui, a? i koʻu manaʻo. Oh, ʻaʻole wau e manaʻo kēlā pili ana kēlā. A he, inā wau e pule i kekahi manawa, inā wau e heluhelu i nā pu, nā puke ka palapala hemolele i ka manawa a pau, inā wau e hana nā mea kūpono i ka manawa a pau, aia ka ʻuhane me aʻu, akā ʻaʻole wau e ʻike kēlā no ka mea ke ola maʻamau. Maopopo. No laila, eia ka nīnau aʻe, ia, ia, i aha kā kākou hana i ka manawa a pau e, um, pehea, e, e, um, hele me kēia, he ana, he, he hana i kēia um, kuleana, i ko mākou mau, uh, ko kākou mau kuleana. I aha kā kākou hana ʻana? ʻO kēia ka nīnau. Ah, aloha kākou. Uh, ua noʻonoʻo wau um, i kekahi wā, no laila, ma ka male ʻana o māua ʻo Kaleo, ʻaʻole ʻo ia he hoahānau. Um, a no laila, ʻaʻole ʻo ia i kākoʻo i ka uku ʻana i ka hapaʻumi. Um, no laila, uku wau ma koʻu ʻaoʻao, ma koʻu mau pila kīkoʻo, a laila, mālama i kāna um, kālā. A laila, haʻalele wau i ka hana, noho ma ka hale, e ua lilo wau i makuahine, ʻeā. No laila, um, laila hāpai hou wau i ka manaʻo iā ia e e ʻoluʻolu e hā e uku e uku kākou i ka hapaʻumi, ʻaʻole hōʻole ʻo ia. Um, no laila, ua ʻano he wā paʻakikī kēlā noʻu. Noʻonoʻo wau ʻaʻole wau e hana nei i koʻu kuleana um, e, e uku i ka hapaʻumi. Akā, walaʻau wau me koʻu pīhopa a um, ʻōlelo ʻo ia mai hopohopo ʻoukou e hana i ka mea hiki, ʻeā? Um, a ʻike ke Akua i kou naʻau, a ʻike ʻo ia i kou makemake e uku i kēia mea. Um, a laila, ma ka holo o ka manawa, uh, ua ʻano hoʻomaka wau e hana, hana, a laila, loaʻa ka pila kīkoʻo, no laila uku wau. Um, a laila, ma hope o kekahi wā, uh, ua ʻae ʻo Kaleo e, e uku ma kāna mea. Um, a laila, noho hou ʻo ia me nā mikioneli, uh, a laila, papakiko, uh, papakiko ʻia ʻo ia. No laila, um, just ʻaʻole wau ʻike, ua noʻonoʻo wau i kēlā wā, uh, e, e hana kākou i ka mea hiki, ʻeā? Um, a ʻike ke Akua i ko kākou naʻau, ʻike ʻo ia i ko kākou makemake, um, ʻike ʻo ia i ko kākou hoʻāʻo e hana, ʻeā? Um, a pōmaikaʻi, pōmaikaʻi kākou ma muli o ka, o kēlā mau mea. Um, ʻae, he, ʻo ia koʻu manaʻo. Mahalo, mahalo. ʻAe, he, he mea he ʻōlelo paʻa no kākou. Inā kākou, uh, inā hiki ke um, hana kēia mau mea heluhelu um, ka Palapala Hemolele, pule i ka manawa a pau. Hiki iā lākou ke uh, loaʻa nā pōmaikaʻi kēlā kēia mau lā. Akā, maopopo uh, iā kākou, he ʻano, he mea um, paʻakikī no ka mea, uh, ke lilo nei uh, ko ma, uh, kā mākou mau hana ʻana i kēlā kēia mau lā, um, Inā loaʻa he ʻohana, hānai nā ʻohana hana i loaʻa ka ke kālā e like i nā mea like kēlā. Akā, inā hiki ke um, hana i ka manawa, um, um, kaʻawale e um, e hana nā hana lawelawe e kōkua i kēlā kēia mau poʻe inā hiki ke um, hui me uh, ko kākou ʻohana, uh, kūkākūkā pili ana ka ʻEuanelio. Inā hiki ke e hana i kēlā uh, manawa e hana kēlā kēia mau mea, e he, he ʻano pehea ka ʻōlelo no um, he, he, he hana maʻamau no kākou. ʻAʻole e ʻauana mai kēia mau um, uh, hana ʻana, hiki iā kākou ke hoʻomau. Akā, i kekahi manawa, inā he, he, he pilikia me ka ʻohana, he pilikia me kekahi mea, nā keiki, ka kua, pono nō kākou e um, pehea, ʻaʻole e ʻauana, ʻaʻole e lilo i ka ka huhū, a he ʻano like me kēlā, pono nō e me ka, me ka, me ka hoʻomanawanui e kākoʻo, e nānā pehea hiki ke kōkua, e, e uh, huli pe, pehea ke uh, hahai i nā ka manaʻo o ke Akua o, o, o ka Haku. No laila, he mea paʻakikī, akā hiki, hiki iā kākou ke hoʻomau me kēia hana ʻana. Um, he nīnau kā ʻoukou? He manaʻo ko Lono. ʻAe. He manaʻo koʻu, e Cory. Mahalo iā ʻoe, e Cory, no ke alakaʻi ʻana kēia haʻawina a mahalo iā ʻoe e Pōmaikaʻi uh, kou moʻolelo ʻana mai. Ua komo nō hoʻi ka ʻUhane Hemolele i loko oʻu a hoʻomaopopo wau, ua poina wau i kēia pōmaikaʻi nui. Hoʻokahi pule aku nei, kalaiwa nō hoʻi wau i ka hale laʻa, hoʻokū ʻia ke kaʻa. Ua mamake wau e komo i loko o ka hale laʻa, ua pani ia. Ua pani kēlā hale laʻa. No laila, noho wau i loko o ke kaʻa a hoʻomaka wau e pule i ke Akua. I manawa, hōʻike mai ʻo ia iaʻu, E kāhea aku ʻoe i kou hoa e noho ana ma Honolulu, no ka mea, uh, e hoʻi ana wau i Hawaii e, e mālama aku i kuʻu makuahine ma kona mokupuni Hawaii. Kāhea aku wau i kuʻu hoa e noho ana ma Oʻahu. E, pehea ʻoe e Kulani? Uh, he aha kāu, he aha kāu hana i kēia pule aʻe? Mea mai ʻo ia, oh, hele ana wau i Kauaʻi. No ke aha? A, ua, mana, ua komo mai nō hoʻi ka manaʻo e hele māua kuʻu makuahine, e lawe kuʻu makuahine i FestPac ma Honolulu. Mea mai ʻo ia, oh, a, kaʻawale nō hoʻi kuʻu hale. Hoʻohana mai i kuʻu hale, hoʻohana mai i kuʻu kaʻa. No laila, mahalo aku wau iā i ke Akua no ka mea, hele māua kuʻu makuahine, kau i ka mokulele. Pōmaikaʻi wale, hui pū ʻana me nā hoa me nā hoa, ka wā um, aʻu i hele ai i Kamehameha, ua hele mākou i Rarotonga, ka FestPac ma Rarotonga, hui pū wau me nā poʻe, hele wau i kekahi hōʻike. Aia nō ma Windward Mall. Noho māua ʻo maku, kuʻu makuahine ma ka ʻaoʻao. Hele mai kēia ʻohana liʻiliʻi a noho ma ka papahele. Nānā aku wau, oh, uē, ʻo Kauʻi kēlā. Kuʻu hoahānau i aloha nui ʻia, kuʻu hoa pili. Hoʻomaka nō hoʻi māua e pule ke aloha aku. Inā ʻaʻole wau i lohe i ka leo hāwanawana o ka ʻuhane, ʻaʻole hiki ke loaʻa kēia mau pōmaikaʻi e hui pū me nā hoa o ka wā hele kula o Kamehameha. A ʻike nō hoʻi kā mākou i hana aku ai i Rarotonga. A nui kuʻu haʻaheo e ʻike i nā alakaʻi o kēia FestPac, ʻo ia ko ko kākou mau hoa aloha e alakaʻi nei ʻo Aaron Salah, Snowbird Bento, Kaleo Trinidad, a pēia pū ʻo Kehau Peʻa. Uh, nui kuʻu mahalo i um, ka lāhui Hawaiʻi. Nui kuʻu mahalo i ke Akua i kona Iā kēlā, ka hoʻopahola ʻana mai i kēia pōmaikaʻi nui. Ma muli o ka lohe ʻana i ka leo, a manaʻo wau, ua makemake wau e komo i ka hale laʻa. Ua makemake wau e mālama i kēia kānāwai, a ua pani, akā na ke Akua i. i hoʻolako, i hoʻolawa i kēia pōmaikaʻi nui aʻu i, i ʻike ʻole ai, i helu ʻole ai. No laila, oh, nui kuʻu hauʻoli e lohe i ka moʻolelo a Pōmaikaʻi lāua ʻo kāna kāne, ʻeā, maikaʻi loa kēlā moʻolelo e uku ma mua pono o ka hāʻawi ʻana mai i ke ke ʻano o kākou. Wikiwiki. Ma ka, ma ka paukū 17, ʻōlelo ʻia, e aloha mai nō ka Haku i ka poʻe a pau i kāhea aku i kona inoa. A ʻo ia kaʻu e noʻonoʻo ana iā kākou e moʻolelo mai ana a hōʻike mai ana i ka manaʻo. ʻO ka nīnau, ʻeā, he aha ko kākou kuleana? Hōʻike ʻia mai ma ʻaneʻi, kāhea aku mau i ke Akua. A ʻo kekahi mea nunui loa ma koʻu ola a hoʻāʻo nui wau e aʻo i kaʻu mau keiki, ʻo ia hoʻi ka mahalo ʻana aku. A kū ko kākou mau, kū, e kū nō ko kākou mau hana, ʻōlelo, noʻonoʻo. Inā he mahalo wale nō i nā manawa a pau, a laila hahai ana nō kā kākou mau hana i kēlā. He hōʻailona ko kākou, kā kākou hana, kā kākou ʻōlelo, ko kākou manaʻo, um, he hōʻike aku i ke Akua i ka mahalo no ka nui pōmaikaʻi i loaʻa. Um, ʻo ia ihola, mahalo. Mahalo. A he manaʻo uh, koʻu kekahi. Um, I loko o kēia mau lā o ka FestPac, ʻeā, uh, ha, uh, hoʻokuleana ʻia mākou, ua ʻo wau me kekahi hoa hana ʻē aʻe e halihali i ka poʻe Rapanui, uh, piʻi aʻe i uh, Kamehameha, uh, me ka manaʻo noho E noho ana lākou ma laila, a ua manaʻo wau, ʻo ia wale nō koʻu kuleana e hana ai, halihali ʻia lākou i luna a laila i ka wā e haʻalele ana iā lākou, e haʻalele ana lākou a hoʻi aku i ko lākou ʻāina, ʻo ia nō kuʻu kuleana e hoʻokō i kēlā. Eia naʻe, ua, i loko o kēia mau lā, ua hele nō a kamaʻāina nō i kēia poʻe, a ua hū aʻe ke aloha e hana i mau mea hou aku no lākou. Halihali iā lākou kēia kakahiaka i swap meet, i Bishop Museum. Ma muli o kēia pilina, e hū aʻe ke aloha aku iā lākou, no laila, noʻonoʻo wau, nani kēlā, ka pilina aloha. Um, a ma muli o ka makemake e aloha aku i ke Akua kekahi, ka nui nani o um, kēia ʻano wā ma FestPac no laila, uh, mahalo wau uh, iā Lono i ka hāpai ʻana e pili ana kēia uh, hanana o ka FestPac no ka mea, yeah, nani ka hui hou ʻana o kākou uh, nā hoahānau o ka Pākīpika i loko o kēia wā. Mahalo. E, he hoʻo, he ʻohana hoʻokahi. He ʻohana hoʻokahi. E Kēhau, pehea, pehea kou namu uh, Paniolo? I ka hemahema. Eia naʻe, uh, mahalo iā Google, Google Translate. Hoʻāʻo nui, akā naʻe, hiki ke ʻike ke ʻōlelo Hawaiʻi wau iā lākou, ʻoiai kekahi o lākou ʻōlelo Rapanui a ka ʻōlelo Maʻohi, e hiki ana ke ʻano ʻaʻapo. Yeah, no laila, nani kēlā. Pehea ʻoe e Corey? Hmm? Oh, koʻu manawa. ʻAe. ʻAe, kalo mai. Ah, okay. Mahalo aku iā ʻoukou no ka mea ua, ua pau ka, ka haʻawina no kēia lā. Um, hiki iaʻu ke um, haʻi iā ʻoukou, um, maopopo ka ʻoiaʻiʻo o ke ʻekalesia i nā pōmaikaʻi i loaʻa mai iā kākou i ke, i, i ke um. Hana i ka mea kūpono i aʻo mai ai. Um, ʻaʻale e poina nā pōmaikaʻi i, i loaʻa ai, a me nā pōmaikaʻi a, a, a ko kākou kūpuna. No laila, ʻo kēia koʻu uh, manaʻo i koʻu ʻike ʻoiaʻiʻo o ka ʻEuanelio ma ka inoa o ka o ka ke Keiki a ke Akua ʻo Iesū Kristo. ʻAmen. ʻĀmene. Mahalo e Corey ka hoʻokele ʻana mai i ka haʻawina nei. A no laila e uh, e pule ana, a naʻu e pule ka hoʻokuʻu ʻana mai. E ke Akua, mahalo iā ʻoe i kou uh, aloha nui i nā manawa a pau. Mahalo i ke aloha i hōʻike ʻia mai i loko o ka haʻawina nei. Uh, I loko o nā mea a pau, he aloha ko laila. Uh, ʻike ʻia ʻo ʻoe nō ia ke Akua. Aloha mākou iā ʻoe. Mahalo nui nā haʻawina o kēia lā, i nā lā a pau, um, no, no ka mea ʻike ʻia, ʻo, aia nō ʻoe me mākou i nā manawa a pau. Makemake noi haʻahaʻa e um, e hōʻike mau i kou ala a i hiki iā mākou ke ʻike a a maopopo leʻa ʻo ʻo ʻoe nō ia e kiaʻi mai ana iā mākou. A no laila, i loko o kēia lā Sābati e hoʻomau i ka hana kūpono na, ma nā mea e hiki, ma nā mea a pau e hiki. A ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e um, waiho ana iā ʻoe, me ʻoe ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo a nui. ʻAe, mahalo nui.